Post la spontanea aborto, mia edzino comencis pregi tre multe. Kio estis stranga, lau mia scio, si ec ne credis je Dio. Ciu nocte, si genuigis ce la piedo de nia lito, ciam en la sama loco, por pregi. Mi donis al si tempon cae spacon por resanigi. Mi attendis monatoin, por ec porti cition, provi de nove. Ni ambau volis infanon. Mi ne volas anian infanon, si diris. Mi volas nian filon. Filo? Ni neniam exciis pri la sexo. Kiel si sciis ke gi estis knabo? Mal rapide, si comencis pregi pli longe. Ne plu nur antau en litigio. Si genuingiadis ce la lito sen cese, frustrante al si. Mi finirigardis filmon sola cae rimarcis che si estis pregianta la tutam tempon, 2 horojn. Kiel mi diris, tio ne estis kiel si. Mi demandis kiel si tion pregis. Mi parolas kun nia filo. Carulo, nia filo forpasis. Mi scias tion. Mi ne estas freneza. Mi parolas kun li ce la alia flanco. Alia flanco? Li estas secura tie. La pastisto prizorgas lin. Eble vi volas paroli kun iu, profesie. Ci tio ne ŝajnas sana. Si nur ridis. Iom poste, si ĉesis iri al laboro. Mi devis petegi ŝin fari paŭzon por manĝi. Si vekiĝis kaj preĝis, ĝis ŝi svenos, kaj vekiĝis por preĝi denove. Si forvelkis. Mi devis helpi ŝin. Mi nur ne povis ekscii kiel. En la supposita nasca dato de nia filo, si vekis min. Estas tempo, si diris. Mi devas montri al vi. Si condukis min al nia dormoĉambro kaj insistis ke mi preĝu ĝuste ĉe la piedo de la lito, kie si ĉiam preĝis. Kial ne, mi genuigis, fermis la okulojn kaj kunpremis miajn manojn. Mi estis transportita al malsama mondo, malplena kaj malhela. Antaŭ mi estis pastisto, en blanka vestaĵo kun verda kukulo. Li tenis plorantan infanon, kiun li poste metis sur la teron, ridante. Li estas perfekta, la pastisto diris. Perfekta knabo. Drato ĉirkaŭ mia kolo portis min reen al la realo. La pastisto diris ke nia filo povas reveni, sed li bezonas vian korpon. Si forte tiris la draton. Ne baraktu, nia filo bezonas sendifektan korpon, sed via animo ne povas esti en ĝi. Si estis kaptinta miaj kompremitajn manojn per glubendo. Mi ne povis liberiĝi de la drato. Iu pli forte mi batalis, des pli streĉa iĝis la drato. Ĉio nigriĝis, kaj mi revenis al la malplena loko. Mi aliris kaj prenis la plorantan bebon. Li havis la okulojn de mia edzino, kaj mian nazon. Ĉu tiu vere estas nia filo? Sed, se mi estis tie kun li, tiu paŝtista demono estis kun mia edzino. Ni alfrontu tion. Vivo estas mizera. Mi laboris laboron kiun mi ne ŝatis, pagis fakturojn ĉiumonate, jaroj preterflugis, mi tro trinkis kaj poste mi mortis. Nun mi estas fantomo. La sola afero kiun mi iam faris ĝuste en vivo estis aĉeti ĉi tiun domon. Bonŝance mi restas ĉi tie por hanti ĝin. Estas mirinde. Mi fortimigis 4 familiojn ĝis nun. 4. Mi ne povas tuŝi la vivantojn, kiam ajn mi ŝatus piedbati ilin, sed mi estas ligita al ĉi tiu domo. Mi povas forte fermi pordojn, malfermi la lavujojn, flagrigi la lumojn, ekbruligi la gason sur la kuirforno. Tio estas ludo por mi. Mi manumas la domon, la familio timiĝas, foriras kaj mi estas lasita en mirinda soleco. La lasta familio, kiu translokiĝis, mi teruris ilin tiel rapide, ke ili postlasis ĉiujn siajn havaĵojn.
Kai vidu tion, kelkaj aŭtolumoj antaŭ la domo. Ili devas reveni por preni siajn aferojn. Mi rigardas tra la fenestro kaj mi ne povas kredi tion. Estas malbela blanka camioneto kun ekzorco skribita flanke. La kompatinda familio certe googlis kaj trovis falsan artiston. Li eliras el la camioneto kaj portas okulŝirmilon. Wow, vere engaĝita en la ago. Li eniras la ĉefpordon kaj mi vidas ke mankas al li la dekstra brako. Con sia sola mano, li suprenigas sian okulŝirmilon, rivelante groteskan, malplenan kavon. Li komencas fiksrigardi rekte al mi. Poste li marŝas rekte al mi. Mi sentas ke mia trakeo estas dispremita. Nur kiam li faris kontakton, mi vidis tion. La brako, kiu ne estas tie, mi povas vidi ĝin. Mi provas pugnobati lin en la vizaĝo, sed miaj manoj trapasas. Fantoma membro, vi fekaĵo, li diras. Mi provas kapti lian fantoman brakon, sed estas senutile. Ĝi estas tro forta. Mi volas ke vi sciu, li diras, ke la dua fojo estas multe pli malbona. Mi konas ĉi tiun senton. Ĉu mi mortas denove? La infanaĝa plej bona amikino de mia patrino, Ŝerono, aperis en la kliniko dum mi estis tie donante sangon. Ĉi tio estas raeno. Vidu kiel granda li fariĝas, ŝi diris. Panjo montris la tubon en mia brako, fanfaronante pri kiel mi estis universala donanto. La sola interesa afero pri mi. Poste ŝi invitis Ŝeronon por vespermanĝi. Tiu vespere, kiam mi respondis la pordon, mi frostiĝis, ĉar Ŝerono alportis sian filinon, Aŝlion. Aŝlio havis buklan malhelan hararon kaj belajn brunajn okulojn. Mi estis tro konsternita por paroli. Ĝis panjo kriis: "Ne staru tie, invitu ili enen." Dum ni manĝis, panjo diris al Aŝlio ke ŝi povus lasi min montri al ŝi la urbeton, tial ke ŝi estis nova ĉi tie. "Mi ŝatus tion," ŝi diris, skrapante ĉiun dolĉkapsikon kaj ajlon kaj cepon de siaj kotletoj. En marbordaj urbetoj, klaĉi estas nacia sporto. Do mi sciis ke ŝi eventuale ekscios ke mi estas fiaskulo. Bonŝance por mi, ŝi estis pli malfacile videbla ol Saskvaĉo. Mi plejparte prenis Aŝlion en noktaj promenoj, por ke estu malpli da danĝero esti rimarkitaj. Ŝi ne parolis multe, sed mi sciis ke ŝi aŭskultis, ĉar ŝi faris signifajn demandojn. Post kelkaj semajnoj, mi kolektis la kuraĝon alporti ŝin al la plej romantika loko, kiu mi povis elpensi: la strando. Englutante bulon, mi surmetis mian manon sur la ŝian. Poste ni rigardis unu la alian. Ni kliniĝis unu al alia, malrapide, kaj ĝuste kiam niaj lipoj estis kuniĝontaj, mi aŭdis voĉon. Estis mia ĉikanulo, Johano Patterson. Li kutimis skrii insultojn al mi la tutan tempon. Rapide mi konfesis al Aŝlio ke mi estas socia veneno, ke ŝi eble ankoraŭ povas savi sian reputacion, dirante ke ni ne konas unu la alian. Ŝi ridis kaj diris ke ŝi tro ŝatas min por fari tion. Plenigite de kuraĝo, mi alfrontis Johanon, kiu batis min per genuo en la igveno. Kuŝante sur la sablo, mi rigardis lin ĵeti brakon sur la ŝultron de Aŝlio, dirante al ŝi ke ŝi estas tro alloga por renkontiĝi kun fiaskulo kiel mi. La anguloj de la lipoj de Aŝlio kurbiĝis supren, rivelante du grandajn dentegojn. Antaŭ ol Johano povis reagi, tiuj akraj dentoj fermiĝis ĉirkaŭ lia gorĝo, kaj post sekundoj lia korpo malpleniĝis de ĉiu nutra elemento.
Ashley ĵetis sian velkintan ŝelon en la akvon, kaj poste rigardis malsupren al mi. Ŝia vizaĝo bela, malgraŭ la sango. Ŝi diris al mi, ke mi ne timu, ĉar mi ne estis ŝia tipo. Specife ŝia sanga tipo. Laŭ ŝi, O negativo, universala donanto, gustis ie sumbakita majonezo kovrita per fromaĝo kaj diareo. Ŝi diris, ke ŝi volis, ke ni estu gekoramikoj, sed ke ŝi komprenos se mi diros ne, kaj ke ŝi donos al mi tempon por pripensi. Do, mi ankoraŭ sidas ĉi tie, ĉe la strando, konsternita, terurita kaj strange ekscitita. Kaj nun mi bezonas helpon por ekscii kion fari poste. Saluton, mi estas Erikso. Ne forgesu lasi ŝaton en ĉi tiu filmeto. Vi scias estas tre rapide kaj vi ne bezonas eĉ unu sekundon por tio. Konsideru aliĝi al mia Patreon-paĝo, fariĝi subtenanto de la kanalo. Ajna subteno estas tre bona kaj tre grava. La ligilo al la paĝo estas en la priskribo de la filmeto aŭ en la fiksita komento. Iru tien. Estas ekskluziva enhavo tie ĉe Patreono, diversaj afiŝoj pri malantaŭ la scenejo, kaj krom tio via nomo aperos ĉi tie ĉe la fino de ĉiu filmeto. Dankon pro spekti la filmeton. Ĝis poste.